tangte chinine dei. Si aphrangsi pherangke do-an aphan sitame phin labangso pherangke amei along nangchetongdun pherangke klembangphu do-an aphan sitame neli ahin pen ba nelitum ahin pen akiro parpikpiklo. Dak Phelangpi along kecheng arni pen haladak kepho along kachetongdun pen kepho abangphu atum pen S adak arat atum pu pen kecheng arni pen karjap. Ba nelitum inut Karbi pu chematha pen labangso kecheng pen nangchesong along karjap pen atum do-an aphan sitame aphrangsi pherangke do-an aphan sitame kardom parjiklo. Te jasemet pet pini labangso pherangke nelitum kepha nangkok alamthe abang Karbi Anglong rat do-an aphan itum kapachini lapen kethan kangtung lapen kachethan kangtung lapen alamthe kapale kangtung lapen lo. Jasemet pet abangke Team Karbi Anglong kachari atum aphan law and order do puvoiphit sitame jasemet pet abangke Team Karbi Anglong kachari atum aphan abang CM kehai Tuliram, Doctor Tuliram Ronghang pen chenglok, Ari Sanghom pen chenglok, labangso Team Karbi Anglong kachari atum aphan neli jasemet pet neli ahin pen kachiningri kangtung pen non Karbi pu ajoine si jasemet pet pen neli kachesonglo tema. Party Karbi pu ajoine si kachesonglo apot abangsi jasemet abang non apor akehai Angtong Ingti Kathar lapen Ari Sangho atum aphan abang prapjin pen alanglitum aphan non kadi detain chot pulo tangte choklo, alanglitum non chingki chan chingvai pen, chingsai pen chip kacheton te an jongsi konane jongsi misunderstanding jongsi do pulo tangte alanglitum pen chepakeng pen chethan pen jasemet pet alangliphan lo serak nangpo. Angtong Ingti Kathar det kalilo, alanglitum Ri Sangho atum dak non police atum kenepon mate non ka-detain bom hem kangsam along thapthedet pen alanglitum aphan kelo serak aphansi chiningriklo. Lapen apar jasemet pet abangke kedamtang niphai krepho arni, kedamtang niphai krepho arni kechengsi abangke 8 arni pensi itum chiniklo labangso February chiklo Thangthang chiklo niphai nerkep arni pensi KSA lapen ASDC Youth Front lapen ASDC atumsi labangso kachesong vangchenglo. Ta halaso nangchesong ahut pen abangke haladak Phelangpi Krongphli along halabangso chihuri sai pen halabangso kephoklok pen halaso apor pen dikdak sai pen hadak inut Karbi pu areng keso ajoine, inut Karbi pu kepho ajoine si lapen non det kali aphong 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 labangso Karbi pu ajoine pen apran kedam nang, areng keso nang, ahu keso nang, aphong aphong kachebong, kacharvo, kachetorko nang haladak lapuson penang an alam kedolo. Halaso alam kesi Karbi atum kachepaningding si Karbi atum pu inut Karbi atum kaike pho nangver chetong nangver halabangso aning keso si Karbi atum thurpak pensi halaso ahut chesonglo lapen arjap tulo. Halaso abangke komane BJP atum ta haladak vang atum dolo, komane Congress atum ta vang vang dolo, komane ASDC, komane APHLC, Karbi Anglong along ke party song dhorom chiupe pinsi Karbi pu atum ansi halabangso kachesong along aklam along abang anuttin abangphu atum ta vanglo. Halasonsi jasemet pet halabangso kachesong abangke PGR VGR aklam along Phelangpi Krongphli along haladak ke don pharo krepho, don surhini dokai haladak abangke che kebi aso atum do. Almost 2000 household do haladak illegal immigrants pulo mate illegal settlers pulo, alanglitum haladak kedo bor-idet, aron ri pen kedo kethak, aron ri pen hadak kechak bor-idet, ha ningkan ingkoi thomkep phlikep pen alanglitum haladak kedo. Lasi halaso along abangke jasemet pet abangke alanglitum armung ke-oi ajoine pen haladak Karbi atum emethang avarsai nangkelongdunde, emethang dak representative ta Pawan Kumar Rai le kadokave Karbi Anglong arat do-an atum ta chinilo. Halaso ajoine pen keche kebi aso nangkejumpu ajoine kaita Karbi aphan kebersit, Karbi aphan kelangrem, Karbi aphan kaita kapinrem pen chenglok dak areng ahu keso do pu ajoine thurpak si dak chesonglo. Jasemet pet halaso kachesong abangke PGR VGR along le abangke eviction nangpo. Komane aphan kachetheng kachechok kali, komane aphan kacharvo nai halapuson komane khei tame haladak la PGR VGR along le kedo, aron ri pen kedo atum ke aphong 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 dak kachihili sai, kachetheng kachechok lasi halaso along abangke jasemet pet abangke tharle serak nangpo, labang tu, alanglitum konat pensi kevang haladak ma pachetoi serak nangpo si halabangso along abangke chesonglo. Halaso kachesong along pen abangke ahoklo, halaso kachesong arni abangke adak ilitum along khei akesung si kachesonglo tema, Karbi Anglong along akesung do-an ata dolo seme halaso angbong pen hadak Phelangpi along kedo ma minu Sarthe Phangcho pu do, halabangso Sarthe Phangcho along le along abang ta haladak keche kebi aso atum haladak dolo, halaso keche kebi aso atum do bor-idet do hadak edon Sarthe Phangcho along le along abang. Ket penang kachesong arjidinglo, penang kachedan arjidinglo, halabangso kachedan arjiding sitame non pu non pen ta halabangso alam klar abang itum longledetlo. Karbi High Court pen alonglo, dak itum konat pen ma aron atang do-an chedan sitame puvoiphit sitame council aphansi akoi pilo, council aphansi arpu pilo, Sixth Schedule area putangdet apot, land belongs to Karbi Anglong Autonomous Council putangdet apotsi, Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum along abangsi halabangso ajakong dolo, alangtum ingsaipo pusi Karbi Anglong Autonomous Council aphansi arpu abang pikoklo. Halasonsi, jasemet pet abangke, non halaso arni kachesong, PGR, VGR along le along ke eviction nangpo pusi ke itum kachesonglo. Ilitum hala Sarthe Phangcho along le tong pajok nangpo, pajokvek nangpo hala hadak Karbi akhei along, Karbi arong along abangsi, Karbi chekomchen Karbi arong alongsi haladaksi inut keche atum nangdo bor-idet. Halabang chetherak meme alam, chijinso meme lapen ning chejangje meme alam Karbi atum pini ko-an aphai nangkebatangdet apor tame Karbi atum non ning isi do thek pen karjap thekthe pen lapuson apor nangkelerok abang ning duk meme lapen ning oi meme chadi. Ilitum non ardi kipi nai abangke PGR, VGR along le abang eviction klemvek nangpo lapen eviction klemkle tik abangke itum abangke council aphan ke lapu isi constant isi pressure abang pibom nangpo. Sitame halabangso Sarthe Phangcho along le abangke jasemetpet haladak kedokok akeche kebi aso Sarthe Phangcho alongle along longle kacherai thip non kedo haikok ke kaprek thang patali la PGR VGR alongle along kedo akeche kebi atum angthin kethe. PGR VGR along pekeng sang aso dopik aphai batpiklo pu. Alangtum Bihari atum netum dopiklo. Keche kebi aso netum dopiklo pu ajoine si hala PG hala Sarthe Phangcho alongle along cherai bor-idet. Lasi non jasemetpet abangke hala Sarthe, PGR VGR alongle jongsi katharlelo pulo tangte, PGR VGR alongle along keche kebi aso ne katharlelo pulote nelitum methang atikup, ilitum methang ahem along, methang alongle along komane keche kebi aso do puke, komane police daro kating ai ni, netum methang Karbi atum thurpak ta halaso along itum cherai amthek. Jasemetpet angthin abangke non law and order atum ta Karbi Anglong Autonomous Council atum jasemetpet abangke haladak keche kebi aso dopik pu ajoine si halabangso abang tharle hedet, halasonsi itum theklonglo. Lasi jasemetpet abangke labangso PGR VGR along jongsi tharlelo pulote haladak katharle abangke lam thethe, haladak katharle abang itum rat thurpak pen arnisi ta tharle phlot hala abangke thangta itum sungse. Hala abangke klem un. Lapen jongsi kopine soluk sodak do pulo tangte haladak abang Karbi Anglong team, team Karbi Anglong atum abang responsible hala abang chenpo. Lapen anpar abang ta labangso Sarthe Phangcho alongle alam ke along, Sarthe Phangcho along, alongle along abangke non kedamtang lang nangpo le halabangso niphai 16 arni. Niphai 16 arni abangke Karbi Anglong Autonomous Council along kachari, Land and Revenue Department EM akehai Amar Sing Tisso alangli pulo. Law and order ahin pen puno, jada ahin pen puno, alangtum order kaselam tangta do-elo. Halaso ateng pensi niphai 7 March 7 arni abangsi labangso eviction abang klempo pusi alangtum lamchak abang chipitekanglo. Lasi halaso abangke Amar Sing Tisso abangke un-an ke prapen, un-an ke prapen labangso alam abangke lamklar abang chipiserak nangpo. Eviction alangtum komantusi keklemji ma, jongsi eviction abangke alangtum totok choklo, alanglitum abang pulo labangso eviction keklem ke ahoklo tema, ladak force nangji, police force nangji dak. Ladak police force nangji, lasi election apor apotsi law and order ke state government alongsi arpu dokok apotsi police force abangke state government pen nangpipedet apotsi eviction klem un-elo. Choklo labang ta. Jongsi eviction jongsi non apor jongsi election aphrang phrang jongsi klem un-e pulo tangte election aphi klem noi. Sitame eviction notice abang non ta alanglitum pi un ke. Non ba alangtum eviction notice pinoi. Amar Sing Tisso ladak alangli Land and Revenue Department chenglok, council kachari atum pen chenglok, alanglitum jongsi eviction jongsi non jongsi police force jongsi pipe, lapen election aphrang abang police force state pen jongsi chekroikre pulote alanglitum un-an ke prapen eviction notice abang non amat pinoi, lapen lo pulote ladak ni 30 ni 40 isi time bound isi jongsi pi pusitame hala abangke alangtum cheklo jon punoi ba nikli, 45 days punoi pinoi, hala election aphi kalite mo eviction klem. Hala abang Karbi rat chedonlo. Sitame non un-an ke pra abangke alangli Karbi Anglong arat aphan haladak halaso kachesong arni labangso lamchak kipi abangke, halaso lamchak kipi abang alangli non lamklar chipi nangji, jongjong neli anut kaprek anut pe. Amar Sing Tisso alangli Land and Revenue Department EM kehai alangli labangso lamklar abang chipi serak rak nangpo, lapen alangli chipi nangpo, lapen jasemet Sarthe Phangcho alongle ke non det kali. Karbi Anglong Autonomous Council alangli edon vet katharle aphan ke alangli eviction notice ke non mata pidet un. Hala esonlo, halason athaksi non jasemet pet ilitum ardi kipi nangji abangke PGR, VGR alongle along eviction keklem nangji, hala non jasemet itum ardi kipi nangji abangke. Lasi, laso PGR, VGR alongle along eviction keklem nangji, halaso kachesong along, kecheng pen itum nangkechong, Karbi Anglong lo, ha komantu arni pen laso tomon chejapjelang. Ha komantu arni pen itum Karbi akhei along itum kachesonglo pende, kai itum party pen chelang rong, party pen chethak rong, party pen pasan chom rong, lapusonsi itum chethaklo, lapusonsi itum chingrum thekthe ba party song dhormen pen chethak bomlo. Lasi halaso arni abangke ilitum non lang nang pulote labangso kachesong abangke, haladak abangke party song dhorom chingpi pensi prekjam aparty pen abang bang dolo, prekjang asong pen abang dolo, prekjang adhorom pen abang bang dolo. Lasi non labangso kachesong abang non jasemet pet labangso PGR, VGR eviction abang kachesong abangke non jongsi itum angdeng lang nang pulo tangte, halaso angdeng abang itum ha kecheng pen kejut pen Karbi Anglong Autonomous Council pen atoi ani circle office aphan alanglitum eviction order pidet aphi, circle office atum alanglitum keklem kedam nangji kopima, halaso keklem kedam nangji atum arnivang ta itum dodoi sangse circle office pen ARO pen chenglok hadak pen penang SK Mondal pen lapuson chingki chethansi itum arnivang ta halatlo. Halaso kahalat angbong pen atumi het ilitum labangso PGR, VGR election along abangke halaso along ba itum lamklar abang longlo. Pidet aphi le haladak circle office pen ke alanglitum kopisi keklem nangji ma, alanglitum kopisi kabirti nangji ma, amen pen chonglok nangli name list hadak household komat adon ma, komat ahem na don ko-ansi kedo ma, PPC kenangji ma, bang ko-ansi armung kenai, labour ko-ansi nai ma, JCB ko-ansi nai ma, Falkland ko-ansi nai ma, bulldozer ko hum ko-ansi kenai ma, halahai sonsuri abang alanglitum preparation keklem an abangke amen list pen chonglok don ko-ansi kedo ma, halaso don do-an abangke alanglitum atumi an abangke tanglo pusi alanglitum birta nangpilo. Jasemet abangke circle office pen kopisi keklem kedam nangji abang abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen atoi ani pidet pen aphi circle office pen alanglitum arpu kopima kopisi keklem nangji alanglitum abangke atumi an ketanglo pusi pulo. Lasi arnisi nini angbong circle office pen abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen alanglitum aphan pipo, halaso aphi labangso details pipo, data pipo alanglitum kabirti ateng pen, halaso ateng pensi alanglitum puthot Karbi Anglong Autonomous Council si eviction notice abangke kaparsavji aphan ba eviction notice abangke Karbi Anglong Autonomous Council kapapiji aphan non abangke Karbi Anglong Autonomous Council alongsi labangso arpu do-iklo. Halason athaksi Karbi Anglong Autonomous Council non nanglerok aphi labangso a-details abang longlo pulotangte alangtum un-an keprap pen ahok lo tema bang 10,000 armung do haladak, don 2,000 bak haladak do PGR VGR along keche kebi aso atum pada la don 2,000 aphan kephlungdet abangke, katharlidet abangke joike kali pu nelitum ta chini, Karbi Anglong arat ta chini labangke. Sitame halabangso don 2,000 aphai aphan katharliji aphan ke non abangke state government pen abangke police force nangpipe, halaso abangke itum bang suri ko-an nong dak police force nangpi pusi lake nangpipe pu apot abangsi, labang eviction abangke election aphi abangsi klemji pusi alanglitum lam klar chipilo, choklo halata. Karbi Anglong arat nelitum pen chenglok Karbi Anglong arat abangke choklo sitame halabangso kachesong along abang ta jongsi alanglitum jongsi ahoklo eviction klemvekpo pusi alangtum ningjelo, along along amei along ta, along along ta, abong, aphongtin pherangke amei along ta alangtum pini hejong pherangke amei along ta eviction abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen klemvekpo pusi alangtum lam klar pilo. Halaso apotsi klempo putangdet apot eviction, election aphi alanglitum eviction klem sitame alanglitum eviction keklemji a-notice abangke non un-an keprap pen election aphrang phrang kipidet ke lake nangne siksak si. Lapen eviction notice kepi un ke SOP selam nangji pu, SOP kedamtang Langkai Jan along eviction klem, halaso SOP ateng pen klem oi. 5 kilo along dak klemlo ke, halaso eviction SOP ateng klem oi. Ladak ke alang jasemet ma Karbi Anglong Autonomous Council eviction cell ta dolo apot alanglitum ahin pen ke non eviction notice kipi ke police force asuri suri monit nangji pu ave ke. Eviction notice kipi chot ke dak armung armung dak chethok chetoi kachetheng kachechok pu alam ke officially kopima aron kedo, office pen kopima halaso ateng pen loi pak abang adon adon thonangpo, la-an an arni nanglitum chetrek nangpo, nanglitum peri chethap noi, peri chidu noi, nanglitum hormu hormar hortar chiru ladak pen dam nangpo pu abangke Karbi Anglong Autonomous Council pen abangke election aphrang phrang si alanglitum eviction notice abang pi nangpo. Halabangso ateng eviction notice abang pi nangpo, laso pen lo pulotangte ilitum labangso time bound amo ason athaksi Sarthe Phangcho along alongle ason athaksi labangso eviction notice abang ta pilo pulotangte ni 40 tame, ni 30 tame, ni 50 tame alanglitum jongsi labangso eviction notice along la apor pilo pulote halaso apor ateng abangsi Karbi Anglong Autonomous Council atum abang ta halatum pipo, laso atengsi Karbi Anglong arat abang ta chonghongpo. Sa non abangke eviction notice ta pipe lapuson kachechaklok pulotangte Karbi Anglong arat abangke isi kithur kar asonsi dokoklo, kaike halabangso me abangke mep me de asonsi theklonglo. Lasi labangso kachesong along abangke jasemet abangke ilitum abangke kecheng pen ta ahok law and order along ta asap ke apor cho-en nangji, itum kali kang he ho pu ma lake pini chesong ma pini chundetji pu halaso alam ta kali. Pini chesong ma pini chokdetji, pini ma ahem patong dak dak hala kali, isi aron ateng mesi itum klem nangji apot, isi aron ateng mesi dam nangji. Lasi halaso aron ateng konat kosonsi klem ma, ko-an angdengsi keklem ma, kecheng pen kejut an ma itum tarlip bomlo, mo un-elo pulotangte kosong dengsi klem na labang itum rat athengno itum lam klar chipiji, rat athengno rat jongsi thur nangpo, rat jongsi klem nangpo, rat jongsi arjap nangpo, party song dhorom chibu pipin Karbi tangte Karbi pu pen arjap nangpo pu jongsi vanglo pulotangte lake itum hadak officially ko-an angdengsi keklem nangji ma keklem nangne ma hala abang itum labang lamthe chepaklangpo. Lapen atumi hejong tame nelitum jongjongsi, nelitum si Sarthe Phangcho kehai abang ta circle office along ponsi alangli pen ta petition abang pilo, alangli pen petition papilo lapen ARO pen chenglok hadak saikhi atum pen chenglok tame ilitum chingki chethanlo, alangtum lam klar nangpilo, un-an keprap pen la Phangcho alongle abang ta pachok serak rak po pusi alanglitum lamchak nangchipinlo. Lasi halaso along abang ta jasemet pet abangke jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum jongsi kapangkre pude haladak abangke rat thurpak ta itum klem un. La edonvet kiphri aphan chot ke, la edonvet katharle bat ehem tikup, emethang adim, lapen emethang la halaso keklem pude lake nelitum pen masi kejaponji, nelitum pen masi kechengponji, nelitum pen masi ahem ta katharleji. Lapen anpar abang ta jongsi Karbi Anglong non bisar langlang nang pulotangte, non penang adim along abangke non hala Jengkha along ta Karbi Anglong lapu Phelangpi hapu parai Karbi arong along ta labangso Phelangpi parai along kadik dak sai pen abangke komane komane atum ahem chiphrilo, komane mane keche atum ahem me chekailo, komane komane atum abang aperi chitilo pen abang barrum barlo. Halason athaksi jongsi PGR VGR alam jongsi lajak jongsi tharle untanglo lapen tharledetlo pulo pulotangte ladak Sarthe Phangcho alongle edonvet ahem along ke lake methang methang si abang ahem chitur pen abang si methang si damji haladak ke. Lapen anpar ta jongsi damde pu nelitum dak emethang tikup along itum chingrumpet pen jongsi itum arjapunglo pulote emethang longri emethang adim ke emethang thurphu pen jongsi tharle phru pen methang si lake bar-etpo, methang si dam-etpo. Lapen anpar ta itum ta klem un la-an abangke. Lapen jongsi halaso apor jongsi nelitum ningkan 20 30 jongsi Karbi Anglong Autonomous Council pen keklem kapangkre jongsi non apor rat halaso ahut jongsi rat thurpak pen jongsi tharle nangkok, phlung nangkok lapen arjap nangkok pune jongsi pine soluk sodak do pule la abangke Karbi Anglong Autonomous Council si adai cho-en nangpo hala abang ta. A responsible cho-en nangpo, athe kopi apot ma pulotangte Ningkan ko-an ne Karbi Anglong Autonomous Council law and order angdon ajakong ta do. Sonsuri ta alanglitum alongsi ajakong do pule alanglitum aphan ning kachothe si chonghongkoklo ke. Alanglitum un-elo pule ta rat kethur nangkokpo, rat kethurlo pule pine soluk sodak dokok pune hala abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum responsible chenangkokpo. Lapen jasemetpet abang ta ahoklo pini alanglitum chesonglo tema. Pini alanglitum chesonglo, ladak lahai keklem kedam aphan lahai khei akisung pen chengloklo, non la sarthe pangcholo pen chengloklo. Same non apor abangke ilitum angdeng angdeng lo halaso angdeng abang chonghong nang. Lapen labangso kachesong along abangke neli mo pen pulemdetlo, non detlang Karbi Anglong lo lapuson atomon keja abangke. Party song dhorom chibu pemene Karbi tangte Karbi, Karbi akisung ke lahenlo pu mathapsi anuttin a-Karbi ta thurpetlo apot. Labangso kachesong along ke jongsi rat chari election ke lake dambom angbom lake pining ta dopo non ningkan phophi dolipo lake. Lasi party ke lake election ke lake pini doji pini ta dopo penap ta dopo penap diklo lake election ke dobom lasi. Labangso party atomon abangke laso kachesong along abangke non amat kejok ba atomon abang lelelang. Jongsi laso kachesong along jongsi Karbi kethurpak jongsi kachesong tanglo pulo tangte party alam jongsi dak nangkelut, lapen party ale jongsi election ale pen jongsi party kapathe pen jongsi keklem, lapen party jongjong ale aphan keklem pulo tangte hala abangke laso kachesong abangke bopdetji, labangso kachesong abang lapusi prat phunsi mandetji. Lasi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame labangso kachesong abangke lake komane songja le karjap kali, komane song le karjap kali, komane party le karjap kali, komane dhorom le karjap kali apotsi labangso kachesong abangke bangjok rat chari klem abang phunoi, bangjok political party noi, bangjok song noi, bangjok dhorom ladak abangke ale abang bangjok ta en-edet nangji, lapen rat aphan kapamanghu abang ta hala abang klemkledet nangji. Athe labangke Karbi kachesong, Karbi si karjap, lapen non labangso Karbi karjap apor jongsi Karbi ase angtong kachipi, Karbi ase pu, Karbi ase karjulong ke Karbi kasarlang ase ke non desi karjulonglang. Labangso Karbi kasarlang ahut jongsi komane party atum jongsi kachehangdun, komane dhorom atum jongsi kachehangdun ke bopdetlo si rat chari lapen party jasemetpet party ale abang en-edet nangji, la kachesong pene Karbi pu atum cheparjusi Karbi atumsi labang kachesong nangji. Lasi laso abangke nelitum ahin mesi puthot Karbi Anglong arat do-an aphan chiningriklo, si jasemetpet ilitum kachesong ke PGR, VGR eviction aputhak si itum kachesong apot, la PGR, VGR along abang angdeng ko-an angdeng si itum non kachesong angdeng pen Karbi Anglong Autonomous Council ko-an koson angdeng si keklem hala ke itum angdeng angdeng an nanglitum nangthan-iklo apot, lasi halaso angdeng angbong pen jongsi alanglitum angdeng keklem jongsi pachunche, lapen jongsi election aphrang phrang jongsi alanglitum eviction jong notice jongsi pipe pulo tangte, Karbi Anglong arat jongsi thur nangpo, arjap nangpo, lapen bar nangpo pulo tangte ilitum kopima itum officially kopisi kachini ma halaso alam abang itum dak rat achatai along pangdakpo, lake party amen ta kalilo, song amen ta inut Karbi pen sela dak barjappo, halaso ateng si Karbi atum karjap pen kacheto, kapachunche tik abang arjap thim kenangsot athe. Non apor jongsi keremlo pulo tangte ha komantu ni aningkan pen ta labangso kachesong abangke labang ladak kachesong abang Karbi atum lapuson kachesong avepin lang, lapen jasemetpet la Phelangpi krongphli along, Phelangpi parai krongphli labangso keche kebesum areng ahu keso kepho nang kachetong nang abangke halaso kachesong kachetong nang along abang non det si lason tomon kejap lang. Lasi non helo kechengsi lo lapen kapajutsi lo. Non jongsi un-elo pulo tangte iphu sarphi sa labangso Karbi Anglong ningkan pharo suri phita rure tik abangke labangso akeche kebesum ladak pathir thipsi dopo, lapen alangtum phlungsi un-elo. Lasi non karjap Karbi karjap apor itum kopima kemangso ateng arjap thipsi chunche tik abangke anuttin a-Karbi ta party methang chepathe pen, ne election hai nangji pu chepathe pen, ne chok nangji pu chepathe pen, labangso kachesong along abangke thangnat lapu divert pepin pen Karbi karjap along pado thipji aphansi anuttin abangphu ta labang arpu do-iklo. Lapen non jasemetpet ilitum kaningje ne kenangsot ave. Non labangso apor ke Karbi Anglong arat komat aphansi neli ke pupelo athe neli rat chari along klem abangphu ta kali, neli mane party along keklem abang kali, komane song along le kapupine tali the neli inut Karbi pen ke, non Karbi Anglong arat ke anuttin abangphu ta Karbi atum jongsi vote pilo pulote pining pen abangke inut Karbi pusi vote pipo. Inut vote pi pulo tangte election apor jongsi mane jongsi vote pi pen inut Karbi pensi vote pipo, lasi Karbi Anglong arat ke Karbi atum chechinilo komat aphansi vote pi nangji ma. Komat aphansi pining MP pahai nangji ta hala abang ta Karbi atum abang chechini tahaipo, lasi halaso along abang itum jasemetpet abangke itum Karbi atum ahokpet abang itum kepini nangji abang kenangsot. Lasi choro-iklo kadokave ta. Kali, non abangke jasemetpet abangke ahok lo tema Karbi hai-etlo pu mane itum Karbi ke hai jadi pu kalilang. The ilitum halaso abangke ningkan ko-an pen ne Karbi Anglong arat thurpak pen kachesong pen Karbi atum karjap pu ke party aphan nangcharkanpet pen, song aphan nangcharkanpet pen, nangli hamphang aphan nangcharkanpet pen kehai pu ke nelitum hala aphansi kehai pu pudam. Ahok lo tema sitame ilitum halaso Karbi atum kopisi karju kangtung ma, kopisi kar-i ma halaso alamthe abangke itum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke rat thurpak pen ajoine pen isi a-positive abang itum halaso longlo. Halaso kelong pen abangsi ilitum jasemetpet abangke ilitum kehailo sitame pini arni itum labangso PGR VGR aphan chesong nangbom pu abangke ahokpet abangke PGR VGR aphan ke non amat ta ilitum abangke council atoi ni pen arjubomlo, langbomlo, chingkibomlo, ko-an angdeng kosonsi dam ma hala abang itum tarlipbomlo. Halabang itum langbomlo ko-an angdenglo si PGR VGR aphan non eviction apor itum chobaidetlo pu abangke PGR VGR aphan eviction keklem chobaidetlo abang non apor abang itum council Karbi Anglong Autonomous Council aphan itum pudam un-elang non apor abang jasemet pet abang. Athe kopi apot ma pulo tangte alanglitum keklem kedam ni angdeng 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 abang halaso angdeng abang ilitum abang langponbomlo, theklongbomlo. Lasi non i tang tongsekot pen jongsi alanglitum jongsi labangso angdeng jongsi klemkle pulo tangte halabangke ilitum ahin pen jasemet pet abangke isi Karbi atum abang arjap nangkokpo. Karbi atum pathir nangkok. Si non abangke Karbi Anglong Autonomous Council atoi ani kipi pen circle office atum ko-ansi keklem athe bang 2000, bang 10,000 armung sose, don 2000 sose hadak nangli keklem kedam halake joike kali. Komane tongso kobra he ho ma pini klemdet halabangso undet puta kali. Lasi punon punon Karbi Anglong Autonomous Council aphan officially ahin ke asapso ke apor pi nangkok, lapen hala puta alam arju nangkok apot abangsi hala alanglitum keklem nang angdeng an alanglitum klemdambomlo, alang chesik chedangbomlo, lapen jongsi kachesik chedang ateng pen jongsi un-elo pulo pulote halaso arni abang itum Karbi atum arjap nangpo pulote halaso abang kita rara chatai lo anuttin Karbi halabang arjap nangkokpo lapen lamthe chepaklang nangkokpo. Kali jasemet pet abangke hala Sarthe Phangcho alongle abangke eviction klem nangpo pu alanglitum lamthe chipilo tema. Halaso lamthe ningje tekanglo, lasi laso along alamthe abangke komane, komat ma kaningje tekang halaso arni. Komatsi halaso arni kaningje tekang ma halaso abangke alangli lamklar abang chipi nangvekpo lapen chipi nangpo. Lapen anpar abang ta, pini amo pherangke amei kepha nelitum ta theklong halabangso pherangke amei kepha abangke. Alanglitum abang election aphi abangsi alanglitum abangke eviction klem nangji pusi pulo tema sitame eviction notice abangke immediate prapjin pen eviction notice abang alanglitum pi nangpo. Jongsi pipe pulo tangte rat abangke arjap nangkokpo, suluk sodak dokokpo, jongsi suluk sodak jongsi dokok pulo pulo tangte labangke Karbi Anglong Autonomous Council adai che nangkokpo. Lapen anpar ta jongjong ale atum, jongjong ale aphansi keklem ba komane party atumsi klemvong pu abangke halabang tuli CM akehai atum ba council kachari atum kopi katheklong do halabang ne theklongledetlo. Sitame neli jongjong ahin pen kip kani kachiningri kangtung ta badu abangphu ta ladak abangke party atomon nang pajapjedet nangji laso kachesong along. Pini Karbi atum kachesong pen labangso karjap along party atomon nang pajapjedet nangji. Lapen jongsi CM akehai kaningje alam ta ahokdet noi, chobai noi, lake nelitum puthai ave. Sitame jongsi ahok hak jongsi kalangdet ba jongsi komane party jongjong ale aphansi labangso kachepathe alam dokok pulote labangke lamklar abang chipi nangji, labangke lapen anpar abang ta badu abangphu ta labangso party jongjong ale aphan abang mathathedet nangji. Tum ok lalo, nelitum akemang abangke eviction notice abangke la election aphrangsi pi nangpo, lapen jongsi pipe pule Karbi Anglong along jongsi kopine suluk sodak dokok pene labangke council, Autonomous Council atum adai che nangpo athe eviction notice kipi ke lake council pensi serve lok chodi kente. Council pen pilok choi ladak ke force asuri suri dak police nangji pu alam ave ke, police force nangji, CRPF nangji pu alam ave ke. Lasi eviction notice ke alanglitum pi-un pusi, labangke eviction notice pen alanglitum abang ahin abang pi-un nangpo labangke. Phangcho alongle kedo ke hadak edon vet kente. Sarthe Phangcho alongle kedo hadak jongsi edon si cherai chot pune bang hadak bang kono nangpo ke. Nangli pini, jang bangke bingkoi a force bang hadak chokdetji. The labangke bang tovar kachepek alam ma pu alam ta neli matha. Dak la election aphrang phrang lahai kaprek kaprek pu alam asinggi. Halabang de pudam sitame jasemet pet abangke alanglitum ahin pen non lamklar chipi reaksi eviction notice abang jongsi atumi 7 arni abangke pini lamklar chipi ateng pulote SP aphan itum ko-ansi itum, police force kenangji ma halaso atum itum isi requirement abang itum abang alo abang chipilo amat SP office abang dak la law and order ahin pen itum aphan abang laso abang nang-approve le abang nangkroikre pusi ba klem un-edet pusi abang lamklar chipi. Sitame alanglitum pini jongsi atum police force aphan labangso alo pi pusitame eviction notice ke laso aphrang abang pime kente. Ta alanglitum pipe. Lasi jasemet pet abangke labangso lamklar chipi serang nangpo, lapen un-an ke prap abangke alanglitum abang eviction notice abang alanglitum pi nangpo.